Oben, glaab ich, waren mer noch net, weil da, genau, e ganzes Rudel an Goblins rumsteht. Un an dene werre mer bestimmt net einfach so vorbeikomme. Aber das mache mer erscht später. So, die schaffe mer aa noch net. Da hätte mer eigentlich wieder Blutfliegen, die schaffe mer ja relativ einfach, wenn se einzeln kommen. So. Die schaffe mer aa. So. Waldbeere nemme mer mit. Das Kraut nemme mer mit. So, die Riesenkreatur da hinten, die schaffe mer auf jeden Fall noch net. Jetzt hammer die Wölfe am Hals. So, sin schon wieder weg. So, wo laufen wir überhaupt hin? Wir wollten ja eigentlich zur Sekte. Is das net der richtige Weg? Ach, ich glaub, dass der Weg da unten is. Naja, sammeln mer erst Erfahrungspunkte. Und dann kann mer ja immer noch owwelaufe. Oder geht's da hinten rundum? so, da unten war das Lager. So, wo sin mer denn jetzt? So, auf jeden Fall springe mer net wieder irgendwo runner. Das hammer schon mal gehabt. Oder es geht da noch runner. Nee. Naja, dann laufe mer halt eben zurück. So, geht's da schon runner? Na. Nee, da springe mer net runner. Gibt's Wölfe? Aber da gehn mer erscht später um. So, da hammer die komischen Echsen wieder, die mer noch net geschafft han. Das passiert nämlich noch. Speichern wir erstmal. Dann schauen wir mal. Wir wollten zu Guru Kalom. Den hammer ja schon mal getroffen. Der war da hinten irgendwo in so einem Baumhaus, glaub ich. An so einer Haut will ich trotzdem nicht stecken. Solange ich damit nichts zu tun habe. So, gehn mer mal da uff. Wie komme ich an das Rezept von Kalom? Gar nicht. Er hält es in seiner Truhe verschlossen. Das rückt er niemals raus. Ah ja, es is auf jeden Fall in der Truhe. So, und wo wohnt der Kalom nochmal? Da drin? Na. Da war er da drin. Du hast doch nichts dagegen, wenn ich da reingehe? Wenn du meinem Meister keinen Respekt entgegenbringst, werde ich dich töten. Na ja, schauen wir doch mal. Da wird die Truhe. Aber wenn wir einfach da reingehen, dann werden sie uns auf jeden Fall da schlagen. Was willst du? Ich glaube, ich habe die Baals überzeugt. Und? Das war alles. Du stiehlst mir meine kostbare Zeit. Komm wieder, wenn mindestens vier der Baals dich für würdig erachten. Einer der Händler aus dem alten Lager will das Rezept für einen Heiltrank von dir haben. Meine Rezepte sind unverkäuflich. Wir sehen uns. Möge der Schläfer dich erleuchten.